kak izlazi. Dok još popiješ dvije, dva. Znaš mi kak izlazi braco, od ozovke moj kilometar. Misliš? Sao vozi za publiku, ništa. Samo za publiku. Preknuo zadnji kardan koji nema stajanja radi i prednji. Ali bi trebalo prebaket malo ovdje od ovog kamenja, a? Ej, slušaj šta vam. Mislim da imamo Sloveniju noćma. Stani kako, Savke. Ovo Savke je samo za publiku. Njega ne interesuju mjesta. Gledaj sad kakav dečko je. Ja ove likove volim, ja ne volim ono kad on njega špara. Gledaj, gdje je dole kamer. Sad vratio ovaj. Oj, vidi da ljudi, čega sam i ovo. E, njemu ne treba dati ove motorna ozba. Svi spod. Daj da im malo vode! Ali vi za stranu.